l'échafaud. Bien sombre est l'horizon, et des plaintes funèbres s'élèvent des forêts au milieu des ténèbres, s'élèvent des flots noirs et des rocs escarpés. L'oiseau ne chante pas sur son nid de feuillage, le vent ne berce plus le roseau du rivage. L'on entend seulement les sons entrecoupés de la cloche de rein qui pleure dans l'espace. On entend les sanglots d'une femme qui passe au pied des murs noircis d'une haute prison. Bien sombre est l'horizon. Femme, que cherches-tu dès l'aube matinale? Et pourquoi ces soupirs que ta jeune âme exhale? Pourquoi sur ton front pur ce voile de douleur? Que dis-tu par instant à l'enfant que tu presses sur ton sein qui bondit? Et pourquoi ces caresses qui vous font tant de mal que vous pleurez tous deux? Es-tu nouvelle à gare par ton époux chassé, loin de l'humble demeure où reste ta pensée, près de ce noir donjon qui trouble la vertu? Femme, que cherches-tu? Quels sont ces spectres noirs qui vont, qui reviennent, pareils à des démons que les sorciers retiennent, au milieu de la nuit, sur un impur autel? Qu'elle est collée au mur, cette charpente sombre, qui semble un long squelette ouvrant ses bras dans l'ombre, pour étreindre quelqu'un dans un baiser mortel, qui monte à pas lents ses lugubres échelles. Ô femme, tu pâlis, tu trembles, tu chancelles. As-tu vu s'écrouler tes suprêmes espoirs? Quels sont ces spectres noirs? Qui donc va monter là? Le jour perce la nuit. La charpente hideuse apparaît toute nue. Au ciel, un échafaud, un spectacle d'horreur. En face du soleil, quelle pauvre victime va venir expier la grandeur de son crime? Oh femme, je comprends l'angoisse de ton cœur. Le soleil monte encore et la foule s'avance, insolente et cruelle, en son impatience. Elle crie au bourreau qu'il faut finir cela. Qui donc va monter là? Victime, avancez. Bourreau, faites vos tâches. Voyez donc au grand jour quelle ignoble tâche souille le front de ces forçats. Victime, avancez. Voilez cette scène, héros de mon pays. Qu'aussi-vous que l'on traîne sur le gibet des scélérats? Que n'êtes-vous tombé au jour de la bataille, au champ de Saint-Eustache, au champ de Saint-Denis? Que n'êtes-vous tombé, broyé par la mitraille, avec vos compagnons bénis? Mais pour calmer un peu cette haine enragée, quand son âme implacable il gardait contre nous, Colborne voulait boire une chaude gorgée d'un sang dont il était jaloux. Il fallait pour autel une ignoble potence, il fallait pour témoin un ignoble troupeau, pour victime il fallait la divine innocence à ce grand prêtre fait bourreau. Comme si la terreur, la honte et l'anathème qui font une couronne à l'échafaud sanglant pouvaient graver aussi leur stigmate au front même de celui qui meurt innocent. Défenseur malheureux d'une cause humble et sainte, votre nom à jamais sera glorifié. Maudits soient les tyrans, mourrez, mourrez sans crainte, le gibet est sanctifié. Vous n'êtes plus, hélas, mais de votre poussière, un germe s'est levé qui ne doit point périr. De vos tongs jaillit un rayon de lumière qui nous guide vers l'avenir. Peuple, courbe ton front et souffre sans rien dire. Espère un temps meilleur, pauvre persécuté. Tes défenseurs sont morts, mais leur sanglant martyr vient d'enfanter la liberté.